Ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener, Laishiba ka zünger külen asenoki asen kümtetdakba Tsüngrem külema tenzükti. Aser chuba menden, aser taküm shiruru pezü meketa, kotak tenyartem ajak noktaka liasü. Aser parnoki chuba menden madangji tejak ali nung jiloka apudaker Tsüngrem külema ashi. Amen. Temoatsü, sentsüwangshi, shisatsü, tenüngsang, tetushi, ain aser tashi teti tatem maka asen Tsüngrem dang süang. Amen. Ibai Tsüngrem o lir, Tsüngrem o ajanga asenok talidang moajang. Asenok den sarasademer. Kümtetdakba Kibur taküm Tsüngrem, ne taochi aser ne temeim tulu asoshi, Oba onoki maneni nenem tenüngsang tulu agütsür. Tanüba ne chirtem, pei kidang tesem balala nung mener külen, na külema tenzüktsü. Oba taküm Tsüngrem onoki ne tashi aginer, ne Tanela Temeshi tatenba aginer, nai onok den jembiangma. Kümtetdakba Kibur taküm Tsüngrem, aji oda, iba tekülem nung, onoki kechisa inyaka odir, aser tongtibangsa ne o lemsatepdir, item ajak jagi Oba, ozü tanela aka asotsü asoshi, aser na maru jungi, Oba onok tanelatem ernema alitsü asoshi, nai ne taochi sayuang ta ne dang sarasademer. Tenyaba wadang, jenti aka nung, item ajakji inyaka otettsü asoshi, ne nütsüng nüburtem nem, teinyakba aser maparen balala nung nai jenti moatsüba ajanga, koba ter shilem aser tenla tajungtem bena arua lir, kümtetdakba Kibur taküm Tsüngrem item ajak asoshi, ne dang temeshitetba meshir, ne zü agi nai merüktettsür külen, item rongsentem, tenlatem Oba, ne sentsüwangshi asoshi, inyaka otettsü asoshi, nai moajang ta ne dang sarasademer, takütsür taküm aser kibong, tenzükbatem talidang jenti rena ano nai moajangma. Kümtetdakba Kibur taküm Tsüngrem tang iba mapang nung tenzüker külen, iba sentep tembanga maru tashi ne taochi aser leniba teyari temoatsü meshia sarasademer, item ajak nung nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Amangba purtem, asenoki taoba Deobartem nung, Jungkai Adokba kaket nungi lai bushiba senteptem agiogo, tanep asenoki maneni Jungkai Adokba kaket nungi lemsatepba jembitsü, Tsüngrem dang sarasadema ernema lir, tanep asenok den lemsateptsü asoshi, shimtetba aser tanep akoba tapuji Jungkai Adok tapu 7 ya lir. Anungji tapu 7ji tukong aika dang lir saka tanep rema jembitsü merangtsü. Asenoki mapang kümzüktsü asoshi laishibaji zünga madar saka lemsatepba jembia aludang asenoki item laishibaji azüngtsü. Anungji tang nungi tenzüker asenoki iba laishiba lemsatepba aludang tanü alima tensa aser asüng tarutsü indang Tsüngremi iba Jungkai Adokba kaket taputem ajanga ashia asünung, asenok ajaki Tanela oji angateta, Techir Yisu Khrista ya pa kodang arutsür memetet oda tebu yang meteta lir. Saka arutsüba mongbuji asenok dang joko sayua tokra asünung, joko asenok shisa makar ama masü saka shisa akar ama asenoki item o taroktem angateta, asenoki tanela nung Tsüngrem dangi anasa aoba mapang ka asütsü asoshi ayongzüka atar. Laishibaji asenoki tukong 1, 2, 3 mezüngbuba nung züngdi. Tukong 1, ajiser alima kinük pezü sülen, kotak tenyar pezü noktaka aliba ni angu. Ali mesüra tzüyim mesüra süngdong mesüra kecha nunga mopung agi maontsüsa parnoki alima mopung pezüji süta liasü. Iba tashiji ken zünga lidi. Ajiser ta iba laishiba nung züluja alibaji, asenoki tapu 6 nungdo kur pezü indang jembiogo, aser tajenba pungububa do rishikangshiba indang jembiogo, aser trokbuba do alima nung timtem tulu arutsüba indang asenoki jembiogo. Anungji, ano tenet, tajenba tenetbubaji salatsüba lir. Aji tapu 8 nungjagi tenzüka jembia aotsü. Aser iba nungji jangzü tenet apuba lir. Jangzü shiaji alima dangi timtem lendong arutsü indang shia lir. Saka tanep tekong tenetba ya, tapu tenetba ya, Tsüngremer taochi ka, Tsüngremi sayuba indang ka asenoki angutsü. Anungji ajiser külen ta asüba ya, ajiser tetezü alima nung timtem kur pezü benaruba, timtem tashidak, lendong, tasüba, tetepsetba, item ajak to sia arur, ano rishikangshiba aser alima nung menoknok mopung tesashi aser yamala timtem aika ataloker. Tenetbuba timtem tesashitibaji ano marudang, Tsüngremi tang ya taochi ka agütsüba mapang ka lir. Ajiser ta asübaji tajenba terok nung timtem ajurutsüba indang to asenoki aji bilemteti. Aser iba sülenji kechi asü, kotak tenyar pezü, alima kinük pezü sülen ta asünung, aji north, east, west, south ta asüba indang ashir. Aser parnok kotak tenyar pezü jagi alima, tzüyim, süngdong aser kecha nunga mopung maontsüsa. Anungji tang tashi nung alima nung yimya balala agi asenok amok merenba, timtemba, item ajak ya Tsüngremi control asür. Kotak tenyarji pai tenyar aser pai control asür ji. Aser parnok nem, parnok jagi item alima nung mopung pezüji süta liasü. Tetezü parnoki item tashiji ameta lir. Tatishitsü agi ali ta kodang südir, aji menoknok ama, mesüra bang, tsünüsü mungtsü shitak matokba ama, temoatsü maliba ama, item indangji. Tzüyim ta kodang südir, tzüsem tesashi adoba, tzümetsüng adoba, mopung tesashi aonba, mopung timba ka adokba ya tzüyim nungi adoker, aser tzüyim nungji teraksatsüba aika dang lir. Süngdong ta kodang südir, süngdong jagi asenok nem süngjang lijang dangtsür, mopung tajung oxygen ta asüba agütsür, alima tebur jungdaktsür ta asüba asenoki angur. Aser kecha nunga ta sükaji alima nung kechisa inyaker item ajak tazükbaji item kotak tenyar pezü, kinük pezü sülen nungi süta liraji. Anungji item sütba tashi dangji, Tsüngremi parnok dangji, parnok tashiji mamshi süta alitsü asoshi, tekong 2 aser 3 nungji asenoki shia angutsü. Tekong 2ji asenok dena zünger. Aser taküm Tsüngrem meyong tamaitsü ajenba bener anütok nungi kotak tenyar ka adoka ni angu. Par pezü to alima ajak tashi amshia aliba pezü to lir aser ano kotak tenyar pungububa adoker. Aser tzüyim aser ali raksatsütsü asoshi Tsüngremi shirnok nem tashi agütsü. Parnok pezü nem to tashi agüja lir. Parnok dang pai ola tulu agi ayimtena ashi, pungububa tenyar jagi par pezü dang to ayimtena ashir. Onoki ozü Tsüngrem tenzükertem, parnok tenütsü nung tamaitsü majen tashi. Nenoki alima mesüra tzüyim mesüra süngdongtem tekangshi. Ta, item kotak tenyar pezü jagi timtem yoker aser yamaji ali nung, tzüyim nung, süngdong aser kechi sarena nung timtem yokba nungi kotak tenyar ka adoka, nenoki item timtemji meyoki ken ataliang. Aser ken atatsüba kuliji kechi ta asünung, Tsüngrem tenzükertem parnok tenütsü nung tamaitsü majen tashi. Tsüngrem tenzükertem parnok tenütsü nung majen tashi. Iba tajenba ya, mejinger tajenba, trok trok trokba to masü. Saka iba ya Tsüngrem meyong ta ajanga ajanga shimteta, Tsüngremi ya kü jala kü jabaso ta shimteta ayuba mapang ka. asütsü atema, iba kotak tenyar pungububa jagi, kotak tenyar pezü mapa rendo ken süta atatsü asoshi, alima aser tzüyim nung tekangshi meyoktsü asoshi, süngdongtem nung tekangshi meyoktsü asoshi, ken ata alitsü asoshi, iba laishiba nungjagi asenoki angur. Tesüiba tajenba trok tashi nungdo, asenoki timtem aika dang reprangogo aser aru asenoki ajangshiogo aser ano arutsüba indang asenoki tongtibangsa pungububa aser trokbuba tajenba nungdo lemsatepogo. Saka iba timtem tialong nung aser ano tenetbubajibo tamajungbang arutsüba lir. Saka iba timtem tialong nung Tsüngremer sentong ka atoker aser kobaji tajung taji asenoki angateter. Timtem arutsüba, tzü ali mopung ajak nung timtem arutsüba ken ataliang ta asüba signbaji, tamaitsübaji, Tsüngremji temeim taji jungkai adokdaktsür. Anungji Tsüngremi sang ta asünungang kotak tenyari asütsüba, ataliang ta asünungang atatsüba. Anungji kotak tenyartemi inyakba maparen ajakji Tsüngremer command nung aruraji. Aser ken ataliang. Teraksatsü saka Tsüngremer tenzükertem tamaitsü ajenba atema ken ataliang ta asüba jagi, timtem tialong nunga Tsüngremji temeim taji sayur. Mezüng Timothy tapu 2 tukong 4, aser tanabuba Peter tapu 3 tukong 9 nung kodang asenoki reprangdir, Tsüngremji temeim aser pai shinga mesamadaktsüner, saka pa taochi dangi meyipdaktsüner ta laishiba nung shia lir. Anungji tapu 5, sorry, tajenba 5 aser 6buba nungdo asenoki jembiogo, alima nung ya meimchir aika tukong temerangba, temerangba, temerangba ta, tamajungba, tamajungba ta aotsü ta asenoki jembia lir. Saka Tsüngremi ano asenok mejungi aobaji ngua, Tsüngremi asenokji tenük merma repranger, Nahum kaket nung, asen Tsüngremji tenük meyipa Tsüngrem. Anungji telok teloka tukong meranga aoba nungi, ano Tsüngremi temeim agi, ano oda kendanga ata sadi ta Tsüngremi iba taochi mapangji sükloktsüba, reploktsüba, timtem tialong mapang nung, ano timtem arutsüba ta metettsü munga, taochi mapang tatsüka lapoktsübaji iba mapang ya asütsü. Anungji, mapang kümbi ka, timtem lendong tzü mopung aser alima, yimji yimjung aliba ama arutsü ta iba laishiba jagi ashir, aser ibaji tensa joko tajungba, tajungba ta tetidang yamaji aotsü ta asüba masü, tamajungba ka renema lir, saka tajung tatsüka nungji Tsüngremi mapa inyaktsü. Anungji iba mapa tajung, timtem tuluba tesashiba, jangzü tenet mapuloktsüdangji, Tsüngremi mapang tatsüka agütsüba mapang nungji sürabang, Tsüngremi ibaji kechi atema agütsür ta sürabang asenoki jembiogo, temenenpur aika Tsüngrem dangi arutsü asoshi ta asenoki aji jembiogo. Iba tukong 4 nungi asenoki ano maneni tukong 8 tashi nungji lemsatepdi. Tukong 4 nungi ni azünger, aser Israel chirtem kidong shia nungi iba tamaitsü ajenba, Tsüngrem tenzükertem dak tenütsü nung ajentsü, tamaitsü ajentsü ta asüba do, shirdakba tongtibangsajibo shirnok dak ajentsüba ta asenoki bushidangdir, tukong 4 nungjagi angur, Israel chirtem kidong shia nungi iba tamaitsü ajenba. Anungji iba yabo Israel nunger asoshi taochi mapang ka asütsü ta iba laishiba yagi asenok dang toteta sayur. Tamaitsü ajenba ajunga yongsükji mi 144 tashi ta ni angashi. Anungji Israel chirtem dak tamaitsü ajentsübaji shirnok koi ka dak ajentsü ta asünung mi 144. Tetezü English nungbo lakh aser merjang 44 dak ajentsü ta asüba Yohani yamaji shia angashi. Tukong 5, Yihuda kidong nungi mi 12000, Reuben kidong nungi mi 12000, Gad kidong nungi mi 12000, Asher kidong nungi mi 12, Naphtali kidong nungi mi 12, Manase kidong nungi mi 12, Simon kidong nungi mi 12, Levi kidong nungi mi 12, Isakar kidong nungi mi 12, Zebulun kidong nungi mi 12, Yosef kidong nungi mi 12, Benjamin kidong nungi mi 12. Anungji parnok kin 12 nungi mi 12 na tamaitsüji ajentsü ta asüba iba laishiba nung asenoki jangja angur. Asenoki tang iba aliba lima tensa tanü aliba tashi nung kodang asenoki reprangdangdir Yihuda nunger, oda tatsüba agi Israel nunger ta südi. Israel nungerji Christian a lir, tanga tanga tamangba tema lir, saka tongtibangsa Yihuda nunger, Israel nunger ta asübaji, parnoki tang tashi nung Yisu Khrista parnok temenen asoshi arogo, kangki tongnung süogo, aser shirnoki pa dak amangdir, parnok nem tekümtet agütsür ta asübaji, ano Yihuda nungeri magizüki dang lir. Anungji tanü tashi timtem aika ajanga oaka, ano Israel purtemji tukong meranga dang lir. Ano Yisu Khrista Messiah ta asübaji onok dangi maru ta asübaji parnoki ashir. Saka iba timtem tuluba ka jang tajenba tenetbuba mapuloktsüdangji taochi mapang ka ken ataliang ta, tamajung inyaktsü nungi ken ataliang ta Tsüngremi kotak tenyar dang melabaji tongtibangsa, Israel nübur shirnoki Yisu Khristaji Tsüngrem chir ta magizük parnok asoshi taochi ka agütsütsü ta asübaji asenoki iba laishiba nungi angur. Tamaitsü ta kodang südir ya kü meyong ta ajenba iba indangji lir. Anungji Israel nübur aikati, Yihuda nunger nübur aikati, Yisu Khristaji kümtetdakba Kibura, onok asoshi asa taji agizüktsüsa Tsüngremi tensa ka bener arutsütsü ta asenoki iba laishiba nungi jangja meteter. Alima nung Christian lokti rongnung tamangba yimsü aika dang lir. Aser mi 144,000, 144 ta yagi zülua aliba ya, tamangba yimsü aikati tera aibelena pelenzüka item ya jembir. Tongtibangsa Seventh Days Adventist, parnok ya tamangba lokti ka Christian rongnung, aser parnok ya ashir, parnok ya Yihuda nunger, kanga dang temulung lemtetba tsüngchi nisungtem, parnok mi 144,000 yagiang kotak tongtettsü ta parnoki amanger. Aser ibaji laishibaji bushia orabang yamaji masü. Ano Jehovah Witness ta aser lokti ka lir, aser Jehovah Witness jagi mi 144,000 yagiang nisung pai ka ya amang nunga alima nung mi 144,000 yang tatem nungbo kotakji tongtettsü, parnok jang overcomer, takokerji kümtettsü ta Jehovah Witness temi yamaji ashir. Anungjang Jehovah Witness nemi parnoki iba yongzükji apensadaktsütsü asoshi mission mapa kanga dang meranga inyaker. Saka ano ajia masü ta laishiba nungjagi asenoki angutsü. Anungji mi 144,000 ta asübaji asenoki kodang laishiba nungi bushia ludangdir, iba ya Israel nüburtem asoshi taochi mapang ka agütsüba. Aser Israel nüburji iba dang nungjagi timbaja Tsüngremi kümzüktsü mulunga lir. Kechiba sürabang laishiba nungdo züngogo, asenoki Tsüngremi shinga mesamadaktsüner ta, Tanabuba Peter tapu 3 tukong 9 nungdo shinga mesamadaktsüner. Timoti kaket nungdo züngogo. Anungji shinga ta sükaji ka danga mulumi meyokner. Anungji Israel nungerji mi 144,000 jang masü. Saka timba kümzüktsü saka mi 144,000 kümzükba ajenba ya purpose ka, nükjidong ka asoshi aji pai kümzüker. Anungji Laishiba nungi asenoki tatishitsü tongmelang ka ana agiteti. Alima nüburtem ajak kümzüktsü asoshi, Tsüngremi Noa aser par kibong nükjidong ka asoshi kümzüka yok. Ano asenoki Yeriko yimti nungdo Yihosua anir amakdang Rahab tsürla kümzüka ayu. Aser imalaji kodang asenoki reprangdangdir, Tsüngremi ajak kümzükner saka nükjidong kar asoshi nisung kar alakteta shima ayur ta asüba laitem asenoki angur aji. Anungji mi 144 ta asüba, mi 144 ta asüba ya, Israelburbo ajidang kümzüktsü ta masü, saka parnok pai kaji tajentsü agütsübaji nükjidong ka asoshi agütsür taji asenoki laishiba nungi reprangteti. Tanü Israel nüburtemji alima ajak ayimsünga perokshia lir. Aser parnok alinük balala nung lidar. Aser parnoki kodang Tsüngremer taochi aser Yisu Khristaji parnok asoshi taküm bendanga agüja süogo taji kodangi parnoki angateta meteta arudir, parnok mi 144 Tsüngremi alakteta shimba nükjidong mapabaji parnoki alima dang sayutsüngitsü ta asüba iba laishiba nung yagi angur. Tekong 3 tuagi asenoki ken tudi, tekong 3 nungdo Tsüngremer tenzükertem dak tenütsü nung majen tashi ta laishiba nungdo zülua lir. Aser tenzüker, Tsüngremer tenzüker, Tsüngremer nübu ta masü, Tsüngremer tenzüker. Greek oshi nung doulos ta kodang sürdir, servant, tenzükertem. Aser tenzüker ka taküm aser mapaji kechi ta sürabang Tsüngrem tenzüktsüba indang jembir aji. Sürabang Tsüngrem tenzüker ka indang mapa tongtibangtibaji kechi ta asenoki laishiba nungi bushia odir, Rom kaket nunga angutsü, Ephesia nunga angutsü, Galatia nunga angutsü. Tsüngrem tenzüker ka asoshi tongtibangtiba mapaji Tsüngrem osang peroktsü asoshi. Anungji tenzüker ta tekong 3 nung ashiba do, Tsüngremi mi 144 ajena shimbaji alima meimchir, tamajungba, tamajungba, tekong temerangba, temerangba ta aoba lokti tulu ka do, Tsüngrem o do benerwa Yisu Khrista ya asenok asoshi asüogo ta parnoki ano maneni apoktsütsü asoshi, par 144ji tamaitsü agüja Tsüngremi parnokji sayutsüngitsü asoshi iba nükjidong nungji shimtettsü ta asüba iba lai tekong nungi asenoki angateter. Tenyartem Mapa tapu 4, tekong 12 nung, tekümtetji shinga daka mangur. Salvation is found in no one else, for there is no other name under heaven given to mankind by which we must be saved. Alima nung kümzüktsü asoshi tangar shinga nem tekümtet magütsü, tashi magütsü, saka Yisu Khrista nem dang agütsü ta Yihuda nunger mi 144 nemji Tsüngremi iba maongka tajenbaji agütsütsü, aser tekong meranga Tsüngrem nungi pilawa aliba ajak to, ano Tsüngremer taochi aiken, tamajungba timtem, rishikangshiji marudang Tsüngremi iba taochiji lapoktsütsü ta asüba iba laishiba nungi asenoki angur. Anungji Tsüngremji temeim Tsüngrem ta asübaji asenoki iba laitem ajanga angateter. Tanü asenok aliba lima ya timtem rishikangshiba jenti agi meketbanga lir. Aser ano tamajungba, tamajungba ta arutsü. Iba tamajungba tialong nungji, nüburtemi tenem aser longpok dang atsükoka, onok nembangang, onok nensüdang ta sanjano ain adokbaji maremteti asüba mapang ka nung, Tsüngremi ano pai ka ya samatsü nung ya ta bilema, pa tenüng nung shimtetba Israelbur dak tamaitsü ajenja, khuret ka agüja, Yisu Khrista jang tekümtet agütsüba taküm Tsüngrema taji mamangba nüburtem dang sayutsü ngitsü asoshi yoktsü aser ibaji taochi tatembang pubaji alitsü ta Laishiba jagi ano maneni asenoki angateter. Taochi mesüitemdang, taochi mesüitemdang ta asenoki jembir. Taochi mesüitemdang tetezü taochiji kenü süitema wadoktsü. Aser iba ya tanü aliba lima ya asenok taochi mapang lir. Saka alima yimya rishikangshiba timtem tashidak balala jagi joko iba ya taochi mapang yakta dang süitema aotsüba mapang taji ashir. Meimchir aika Tsüngrem külemnüba shisatsü mali, Tsüngrem nungi angaka aoba, aser tamajung inyaksang tali jangraba mapang ka lir. Saka Tsüngrem o jagi ashir, Israel nüburtem shirnok pa tenüng nung shimtet, parnok nemji ano ken taochi agüja parnok ajanga iba Tsüngrem taochi dangi meimchir lokti tuluka arutsü asoshi, Tsüngremi iba taochi agütsütsü. Iba taochi mapangji, ano tang tashibo alima history yimya jagi mashir. Ano maru ta asenoki angateter, kechiba sürabang Yihuda nungeri ano tang tashi Yisuji Khrista kümtetdakba taji ano magizüki lir. Saka parnoki yakta aji agizüka, kodang iba osang tajungji parnok ajanga perokdir, alima nung alirtemi angatettsübaji, ibaji Tsüngremer taochi tatembangbuba agütsüba taji asenoki angatettsüla, metettsüla. Saka iba mapangji asenoki tongtettsü, metongtettsü asen arishi yagi mashir. Memetet asenok ibaji tonga, iba arishi ya alitsü asü, malitsü memetet. Tanü ta asübaji asenok asoshibo, na asoshibo, ner kibong asoshibo, ni aser ozü kibong asoshibo, tanü ta asübaji taochi mapang lir. Anungji taochi tatembangbuba nung ang asütsür tabaji masü, saka tanü ta asüba mapang nung asenoki Tsüngrem tejak bushidi. Ajida mesürabang, timtem tesashiba ka asenok dangi arutsüba ata lir. Anungji itemji marujungi asenoki Tsüngrem jak bushitsübaji kanga dang tongtibang. Maneni asenoki tukong 9 jagi ludi. Item sür külen ni repranga yok aser ajiang, shingaia mezüngdangtettsüsa telok tuluka ni angu. Parnokji kin, kidong, nübur aser oshi shia nungi sübutsü temesüng sübur, aser parnok teka nung asangtu amer, iba chuba menden aser sanjanu madangji parnoki noktaka liasü ta tukong 9 nungji shia lir. Anungji itemji sür külen Yihuda nungeri Yisu Khrista agizüker ayimsünga Tsüngrem osang tajung perokba sülendo, ano Yohani shingaia mezüngdangtettsüsa telok tuluka kin, kidong, nübur oshi ajak nungi temesüng sübutsü semer pai asangtu, parnok jagi asangtu bener angu taji iba laishiba nung ashir. Asenok dang bendangertem, Khrista yimsü tajung arur, Yisu Khristaji asen kümtetdakba Kibura ta agizüka pa külema, sünglung külemba ajak toktsür, Yisu Khristai lidaktsünüba ama asen taküm merükteta aliba nübur, aser taser, ano Yihuda nunger ken mapang ka mamangertem jenti aliba do, parnoka Yisu Khristaji Kibura ta parnoki meteta, ano parnok ajanga missionary mapa tulu inyaka, nisungtem Tsüngrem dangi anidenba asenoki iba laishiba nung ya angur. Anungji Tsüngremi ka danga mesamadaktsüner ta asüba do, bendanger lokti, aser ano Yihuda nunger lokti, Yisu Khrista agizüker parnok ajanga mapa tulu inyaker, Tsüngrem kidang alitsüba asoshi, meimchirji achir machimen, jentisa jenti, mezüngdangtettsüsa temesüng sübutsü sübur teka nung asangtu amer angu ta asüba ya, Yisu Khrista azü agi taküm merüka atangchila nung shidoktsüba nüburtem aika akümtsü. Aser Iba yagi ashir, asenoki meimlaba nisunga aika, Tsüngremer taoji ngua, iba temesüng sübuba rongnungji, mezüngdangtettsüsa lokti tulu ka nungji, asenoki meimlaba takümtema aika angutsü ta asübaji iba o ajanga asenoktem rajemtsü. Tanü iba o angashir aika Khristan ta bilemer. Saka asenokbo Khristan dang tenüng ashi, Yisu Khrista azü agi jangja jangja shidoktsüba temerüktet takümji masü. Anungji asenok Khristan ta asünunga iba temesüng sübutsü sübuba nungji matentsü akok. Saka Laishiba nung ashiba ama do, tamabur tesü, tesübur tama ta asüba do, ataloktsübaji iba Lai o yagia ano rajemtsü. Kechiba sürabang, asenokibo tangar dang missionary mapa inyaker. Asen arogo ajanga, aser arogo ajaki missionary mapa tajung inyaker. Parnok memeteti aliba, parnokbo asenok anogo anasem ka World Revival tajung agütsüba dogi, Tsüngrem taochi tanela shidak agizüker yamai lia aor saka, asenokbo peroka toktsür, arur ano temenen yimya nung tudang lirabang, tamabur tesü, tesübur tama ta asübaji asenok dak ataloktsü, mezüngdangtetba temesüng sübutsü sübur nokdakba rongnungji asenok matentsü. Anungji iba Laishiba o yagi asenok taküm ken reprangshitsü asoshi ayongzüker. Asang tu amer tetezü takokba sign aji tamaitsü asang tu ta asübaji takokba. Anungji Yisu Khristai akoker ta asüba, temenen madak takok angur ta asüba, iba sign ji sayur. Anungji Yisu Khrista iba mulung süsa, pai mulungbatem kodaki anitena, nütsüng aika kümdakja ta asüba, iba takokbaji ne meyonga ta yangji aliba meimchir mezüngdangtetba temjagi pa madang sayutsü, ashitsü ta iba Lai o jagi angateter. Aser chuba menden aser sanjanu madang parnoki noktaka liasü. Aser parnoki ola tulu agi ayimdena ashi, tekümtetji chuba menden nung mena aliba asen Tsüngrem aser sanjanu meyong lir. Aser iba chuba menden aser taküm shiruru pezü meketa nokdak kodak tenyartem ajak noktaka liasü, aser parnoki chuba menden madangji tejak ali nung shiloka apudaker Tsüngrem külema ashi, Amen, temoatsü, sentsüwangshi, shisatsü, tenüngsang, tetushi, ain, aser tashi teti tatem maka asen Tsüngrem dang sang. Amen ta asang tu amer sübutsü temesüng sübur, iba chuba madangji nokdaker, kodak tenyar ajak, tambur 24, aser tenük agi machi meni aliba lokti tulu parnok ajak jagi ali nung tejak mechioka, Tsüngremji külema ashitsü, nasa temoatsüba, sentsüwangshi, shisatsü, tenüngsang, tetushi, ain tashi ajak ne meyong sang ta külemtsü aji koda jangratemtsüka lir. Iba lokti apudaka Tsüngrem nem tenüngsang agütsübaji koda tuluka asütsü, koda jangratemtsüka asütsü, koda sentsüwangshi asütsü, koda tamaren asütsü. Imagine mesüteter aji. Mirijang ana nisung mener, iba nisung noklang merijang ana jagi kisünga asenok apudaka külem nung tasüngmangtsü asütsü. Saka Yisu Khristaji kodak tenyar, kodak nung aliba shiruru pezü, tambur 24, alima nung tesem kin ajak nung bener aruba nüburtem, pa külema ashidangji Tsüngrem kodak nung koda jangratema asütsü, tamaren aser sentsüwangshiji koda alitsü, aser Tsüngrem koda pelatsü. Hallelujah, ibai tasüngmangtsü o ka lir, jangratemtsü o ka lir. Anungji asenoki iba Tsüngrem madangji, sanjanu madangji apudaka külemtettsü asoshi asenok taküm ya ternemba alitsüla. Tangar nem dang apoktsürbo asenokbo majung ta asüba, tamabur tesü, tesübur tama ta asüba nungji asenok tenrabang asenoka ayatai asütsü. Anungji Yisu Khrista azü agi shidokba takümji asütsüba asoshi iba lai o nungi angateti. Tekong 13, idangji tambur rongnung kati kü dang ashi, temesüng sübutsü süburtemji shir, aser parnok kong nungi aru, iba tambusang jagi meteta lir. Saka Johan sakdaktsütsü asoshi, aka asüdaktsütsü asoshi iba tasüngdangba ya asüngdanger. Aser Johani langzü, ni pa dang langzü, kü Kibur, nai meteter, nai meteta lir. Aser pai kü dang ashi, item ya tekangshi tulu nungi aruba aser parnoki san januzü nung pei sübutsü shidoka temesüng kümdaktsü. Anungji parnoki Tsüngrem chuba menden madang lia mangli sangwali pa külemer, aser chuba menden nung amenbai pei süki agi parnok sübangtsü. Parnok joko kodanga mayatsü mesüra metsüratsü. Parnok dak anü tesashi agi mekongshitsü mesüra tatsük kechai mepuloktsü. Kechiyong chuba menden tiyong rongnung aliba san januji parnok sanüker asütsü. Aser takümtsü tsülok dangi pai parnokji anir aotsü, aser Tsüngremi parnok tenük nung nüktsü ajak aitoktsütsü. Hallelujah, Tsüngrem tenüng sangdi. Anungji item lokti tuluka temesüng sübutsü, sübur asangtu amer arurtem to shirnok ta kodang asenoki bilemdang lir. Item to odang arubatem masü. Saka iba tambusang jagi ashir, item nüburtem ya na, timtem tekangshi tulu süia aruba nüburtema ta asü. Adianutem, ibaji shirnok dang ajar ta sürabang, Yisu Khrista tenüng nung Tsüngrem yimli asoshi, Tsüngrem asoshi taküm azü bendanga agüja asüba, tenzükba nüburtem taoba Deobar nü asenoki jembiba ama to parnokji lir. Ano parnok shirnok dang martyrs ta asür. Parnokji dang masü, ano alima nung alidang Tsüngrem asoshi timtema alirtem. Timtema alirtem ta asüba nungji, alima nung alir ajaki taka tait kümner. Ajaki takoker dang süner. Saka alima nungji memerükba corruption yimya tamajung aika dang lir. Backdoor ajanga ai nungang mapa angutsüsa tensaji tanü benara lir. Mesüra bang senotsü tsütena asenoki terabo amozüka inyak nungang, arishia inyak nungang asenokji takar akümtsüsa. Tangar kar ashiyoktsü nungang, tangar indang project kar, tangar tenüng nung aruba asenoki agi nungang asenokji takar akümtsüsa ta asüba jenjangji tanü aliba lima ya lir. Aser yamaji Christian bura tangar asoshi sanction aruba, tangar asoshi rongsen aruba, osettsüset aruba, itemji takar agi akümtsü meji nung, parnoki agia tangarji aji makai, mapensai odaktsür. Saka timtem rishikangshi arembaji, Tsüngrem asoshi dang taküm samaba ji dang masü, saka takar akümtsü asoshi rongsen aika pai amozükteta lir, saka pai Tsüngrem kidangang alitsü tongtibangba ta meteta, pa takar akümtsübaji tezülen toktsür, pa tanü poksüng. Oda maka yonga kecha masür ta aremzüka alibaja tekangshi aremzükba rongnung ka lir. Anungji, maji mejemi takümshi azükba, liba liruba azükba, aser asüküm, konang nüngsang, ngasangatem, aser imala bushiba rongdang nungi Tsüngrem matsüngdang ajemalua akümbaji rishikangshiba rongnung ka lir, timtemba rongnung ka lir. Saka itemji kokteterjibo kotak nungji litettsü ta asüba aji tanabuba lessonji asenok nem agütsür. Tasembuba nung, Tsüngrem tenzükba meji nung na rishikangshir, na atalatsür, na majung asoshi tamajung jembir, jentisa jenti lir, nedak azü poka azüker, takümsa mesa madaktsü nunga. Saka item ajakji Tsüngrem tenüng nung, Tsüngremi ashiba yimya jaklaliru benshia azoka meranga atar. Itemja timtem tekangshi aremzükertemji liraji. Anungji parnok ajakji, parnok ajakji ta iba laishiba jagi aji ashir. Anungji tekong 8, 9 nungi azüngbatem to, tenük agi machi mensüsa, nüburtem aika temesüng sübutsü, semer, asangtu amer noktaka alirtem to, odang pei senütsüsa aliba nüburtem masü ta, iba tekong 13 jagi, tekong 14 jagi, asenok dang jangja jangja aji agütsür aji. Oda pei senütsüsa Christian ta sür dang aliba masü. Saka tesüngmangtsü aremzüka, azüoka, ajemalua, taka tai dangbo Tsüngrem mer ajemalu jang meshia, sensakba jang arema, mapa manguba jang arema, Tsüngrem matsüngdang, tetemsü kümteta alima nung timtem tekangshi aremertemji, parnok jang temesüng sübutsüji semteter. Anungji adianutem, amangba purtem, Christian ta sür asen senütsüsa aliba lokti tulu ka Tsüngrem matsüngdang noktaktsü yimla süta menoktaktettsü. Aser parnok jagi Kibuba ni ne tenüng nung donation aika magütsüma, donation aika magütsüka ma, mesüra bang ni oset aika magütsüka ma, mesüra bang ni alima nung alidang tzümetsüng nung rishikangshirtem, timtem balala nung alirtem ni meyarika ma, ta shia arutsü. Saka Kibubai parnok dang ashitsü, ni nenok shinok memetet, ni nungi ainshawang ta asüba nüburtem to, timtem tekangshi, maremteti, mazüokteti, ajemalu masü, pei sasa ngasangatema aliba Christiantemji asütsü ta laishiba jagi asenok dang metetdaktsür. Anungji tatembangbuba nung Tsüngremi sürabang timtem süta rishikangshi nungi aruba nüburtemji koda asütsü ta sürabang tatem nung pai parnokji nüksü yima alibaji aidoktsütsü. Timtem tekangshi nungi aruba nüburtemji pai aidoktsütsü. Kotak nung timtemba jashiba kecha malitsü, ayaba malitsü, tsüraba malitsü, shisabuluba malitsü, kechiba parnok iba timtemji Yisu Khrista tenüng nung aremzüka arua asünung. Tsüngremi pa kidangi kodang arudir pai item nüksütem, shisabulutem ajak aidoktsütsü, aser teti tatem maka sanjanu madang noktaker. Tsüngrem sentsüwangshi ain tashi ajak ne meyongsang taji külema teti tatem maka alitsü. Anungji tatem nung ni asenok den ayongzüknüba ojang kaji, asenok tang aliba lima tensa ya tatembang putu yimya lir. Aser asüng aser yanü iba dang nungi tamajungba akümtsü. Aser iba la mapang nungji asenok aika arishi agi ajurutsü akok, majurutsü akok. Saka Tsüngremi iba timtem tialong nung ano Yihuda nunger nem mejeta taochi ka agüja, parnok ajanga lokti jenti Tsüngrem dangi anidena, Tsüngrem temulung südakja, parnoki Tsüngrem külemtsü, aser Tsüngremi item aremzüka timtema aliba nüburtem teti tatem maka asoshi tepela daki aniyoktsü aser asenoka tenüng agi dang masü saka Tsüngrem asoshi chichia iba kotak nung sanjanu madang apudaka külemba rongnung tentettsü asoshi maneni asenoki asen kümtetdakba Tsüngremji külemdi ta iba o ajanga ayongzüker. Maneni Tsüngremi tangashirtem ajak talidang moajang. Asenok den sarasademer. O taküm Tsüngrem, nai onok yari nung nenem tenüngsang tulu agütsür. Nai moatsü nung nenem tenüngsang tulu agütsür. Ne otem ya ozü mulungjang nung ayutsü. Aser shisa kar ka ama iba putu nung oba ne kidang litettsüsa, oba ozü tanela ernemba takümtem sütettsü nai yire. Ne taochi tekabogo nung penang rokja teyari maneni mishia sarasademer. Item ajak nung nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Tsüngremi ajak moajang.